Azul, anṣuf yis-wen i tikkelt nniḍen, uɣaleɣ-d ɣur-wen ass-akini n wass n lǧemɛa, ass wis sin n waggur n ɣuct, le 2 août 2024, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akka tagnit, ur neẓri ara ma tḍul neɣ ad tt-nesɛeddi bihfih. D acu ara d-nawi? Ad d-nawi, bien sûr, ɣef terbaɛt n la JSK. Bɣiɣ ad d-xedmeɣ le direct akini. Acḥal aya ur d-nexdim ara le direct. Nniɣ-as ad nexdem quand même un direct ass-agi, neɣ sin, neɣ tlata ma ilaq. Axaṭer ass-agi d amulli wis 78, aseggas wis 78, ideg d-nnulfa neɣ i d-tlul terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ɣef wayakini, nniɣ-as ad qqimeɣ yid-wen, anda tamezwarut ad d-fkeɣ quelques informations ɣef terbaɛt-akini, amek i d-tlul, i weqt i d-tlul, diɣen amek i tévolue, ar wanda tessaweḍ, anda turar, amek i s-qqaren, tewwi aṭas n yismawen, axaṭer par rapport ar asmi d-tlul, ar wanda tessaweḍ tura, u ad nfak imahat s wayen yeɛnan le mercato, xas atan yeḥbes, mais ad d-nawi ayen ilaqen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, attan d 26 tmeddit dagi ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer, ad tili dihina di tmura n l'Europe d 27, il y a un décalage horaire, bien sûr. Donc, ad d-nawi ɣef umulli-akini wis 78, i d-tlul terbaɛt n la JSK. D acu ara d-nini? Ad d-nini kan tamezwarut, ad d-nini ismawen n terbaɛt n la JSK, amek i tévolue. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad nwali takwit ayakini, ad nwali yiwet yiwet d acu i yeɛnan tarbaɛt n la JSK, amek i d-tlul, ar wanda tewweḍ. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nebdu ihi ɣef iseggasen neɣ les périodes ideg i d-tella, ideg i d-tennulfa la JSK, ruḥ akken armi tessaweḍ akka tura deg useggas-agi 2024. Ɛla ḥsab wid akk i d-yewwin ɣef umezruy n la JSK, la JSK ad yili lḥaqiqa tlul-d deg useggas n 28 neɣ 36. Tagi d taneṣlit, yeɛni mačči s yisem n la JSK, tennulfa-d, wid yeqqaren, wid d-yewwin amezruy n la JSK, qqaren tlul-d s yisem iwumi qqaren Rapide de Tizi Ouzou. Deg useggas 1928, umbeɛd ɛawden-as deg useggas 1936, dima s yisem-agi Rapide de Tizi Ouzou, uqbel ad d-yaweḍ ass n wis 2 ɣuct 1946, anda tewwi isem la Jeunesse Sportive de Kabylie. Acuɣef? Axaṭer, neɣ ayɣer? Axaṭer di lweqt-nni d Fransa i ɣ-yeṭṭfen ssem bessif dakini di tmurt-nneɣ, ur tettaǧǧa ara imezdaɣ ad ɛicen di lehna neɣ ad ɛicen s tlelli-nsen. Kullec yettɛedday ɣef ufus-is, ma ur tsemmeḥ ara kra, yezmer yiwen ar lḥebs, d tiyita d wayen nniḍen. Donc, teṣɛeb lḥala. Ɣef wayakini, donc, ismawen ilaq ad tḥadreḍ anda ara ten-tjemɛeḍ. Il faut avoir du courage, hein, xaṭer c'est du militantisme, ula d lweqt-nni, hein. Donc, bac tennulfa-d la JSK akkagi. Donc, deg useggas n, deg wass wis 2 ɣuct 1946 i d-tennulfa officiellement s yisem-akini terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Donc, deg imir, truḥ akkenni, armi d 69, tuli-d tuli-d ɣer la première division, lweqt-nni qqaren-as la première division. Syenna teqqel deg useggas n 74, fkan-as yiwen yisem, nekkni necfa-yas-id, Ǧemɛiyat Cabibat Lkawakib, i s-qqaren Lkawakib, c'est-à-dire les étoiles. Akka i s-qqaren Kawakib, au lieu de Kabylie, yeqqel d Kawakib. Bon, akkagi, i teswiɛt-nni, truḥ akkenni, asmi i kecment trebbuyaɛ n ddabex uḍar di teswiɛt-nni, kul yiwet d acu i tewwi, ta d Sonatrach, atan teqqel-d pratiquement am zik. Ẓriɣ ma s-qqaren tura Mobilis neɣ kac ḥaǧa. I teswiɛt-nni akkagi, Lmuludya n Wehran qqaren-as Muludiya pétrolier d'Oran, Lezzayer diɣen, les pétroliers Sonatrach, amek i s-qqaren, la JSK qqaren-as, bien sûr, i teswiɛt-nni, Ǧemɛiyat Électronique Tizi Wezzu, axaṭer l'électronique n dakini, l'ENIEM, d nettat i yuqmen, i ibedden ɣur-s, i lweqt-nni les joueurs, c'est pas des professionnels, donc am akken d ixeddamen n l'ENIEM, donc fkan-asen ttawil, anda zedɣen, anda uqmen, akkit bac ad uraren mliḥ. Donc teqqel Ǧemɛiyat Électronique Tizi Wezzu, Jeunesse Électronique de Tizi Wezzu. Ami d aseggas n 89, anda i d-tuɣal terbaɛt n la JSK, Jeunesse Sportive de Kabylie, ar yisem-is aneṣli, donc tuɣal-d deg useggas n 89. Umbeɛd di 90, bien sûr, tekcem di le professionnalisme. Le professionnalisme, donc, yeqqel d ayen nniḍen, c'est une société par action i ibedden ar terbaɛt n la JSK. Ce n'est plus une société l'ENIEM, déjà l'ENIEM nettat s yiman-is tesɛa iɣeblan. Donc, c'est une société par action i d-yettwakrayen, azal n 15 neɣ 16 les actionnaires i d-yekkan i la fondation n la société qui n'est par action. D wid i tt-iselken, ami d taswiɛt akini ideg i d-neggra tura. Tura, bien sûr, tbeddel udem diɣenni, imi teqqel terbaɛt n la JSK, teqqel ar, amek i s-qqaren, akka am tinna n l'ENIEM, mi d-tekcem Mobilis, tewwi la majorité des actions. Mazal kra les actionnaires ur semmḥen ara les actions-nsen, donc teqqel, voilà, la JSK tura d Mobilis i ibedden ɣur-s, ladɣa ayen yeɛnan le matériel akked diɣenni le choix des recrutements, et cetera. Teggar-d afus-is di temsalt, axaṭer c'est une société presque teqqel, c'est une filiale Mobilis, xas mazal, axaṭer tant que llan les actionnaires privés, ur nezmir ara ad as-nini c'est une filiale n Mobilis. Ay ma teqqel complètement ines, i nezmer ad d-nini c'est une filiale n Mobilis. Xas yeɛni tesɛa d awal-is kan ara iɛeddin, axaṭer elle est majoritaire, nettat i tt-iqablen deg uɣeblan. Donc, voilà. Tura ad d-nawi awal diɣenni balak ɣef inurar ideg i turar terbaɛt n la JSK. Eh oui, tebda turar, akken tt-nessen nekkni, la première division, turar qbel deg unnar Ukil Remḍan, Ukil Remḍan, akken teẓram, i d-izgan ɣer rrif n ujardin-nni umi qqaren Colonel Muḥend Ulḥaǧ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, akked lwilaya, presque myaqraben akkit, la maison de la culture. Donc, din i yella le stade, annar n Ukil Remḍan, din i tewwi le premier championnat-ines, la JSK. Sin ɣer-s turar ami d aseggas akini, deg unnar umenzu n novembre, le stade 1er novembre, teqqel-d ɣur-s, xedmen-as un stade avec pelouse synthétique, teqqel-d ɣer dinna. Sin ɣer-s, bien sûr, tura aseggas akini, imahat, imahat, ad neqqar imahat, axaṭer ur neẓri ara, à la dernière minute, yezmer ad d-yeffeɣ kac ḥaǧa nniḍen, imahat ad turar la JSK deg unnar n Buxalfa, annar yewwin isem n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-iṛḥem Ṛebbi, un grand militant nationaliste, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Donc, annar n Ḥusin Ayt Ḥmed i d-izgan di Buxalfa. Voilà donc la JSK, l'évolution-ines, l'évolution s yisem, l'évolution s le stade, l'évolution diɣenni s l'effectif, l'effectif tɛedda, l'effectif riche, tɛedda l'effectif militant, anda imdanen imahat setten les casse-croûtes mi ara déplacin ar ḥedd tmura, casse-croûte ikellef-iten, iɛebbaḍ-nsen xwan, wi akken irebbḥen-d neɣ ttawin-d les matchs nuls. Bien sûr, umbeɛd t'évoluer avec les joueurs nniḍen, les joueurs i iɛeddan, llan wid irebḥen, yewwin les championnats, i d-ifkan udem lɛali, tarbaɛt n la JSK, llan wiyiḍ ɣaben dayen, am wakken mmuten dayen, ur d-igri walu, ur d-ǧǧan ara kra, isi yiwen yezmer ad d-yini xedmen kra. Donc, llan aṭas n yimyuraren i d-tefka la JSK d udem lɛali, beggnen belli qqlen c'est des internationaux, ttwassnen i tmurt-nneɣ surtout, c'est des internationaux, aṭas i d-tefka les internationaux, ou en plus de ça, terbeḥ les coupes, bien sûr, i d-terbeḥ terbaɛt n la JSK di berra, dakini di tmurt, akk diɣenni berra tmurt, di Tefriqt. Donc, les coupes i terbeḥ, ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ quelques, ayen amek i d-yuqem. Dakini, donc, d wiki d les titres, 28 les titres i tewwi la JSK. D wikini, c'est des coupes, c'est des coupes africaines, championnat algérien, super coupe, donc, 28 i tewwi terbaɛt n la JSK. Voilà, tura ma yella zegleɣ kac ḥaǧa, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, tzemrem ad d-tessiwlem, wa d-ikkim yid-i, wa d-inim anta i d tarbaɛt n la JSK i iɛeddan, i wen-iɛeǧben mliḥ, acu ɣef i wen-teɛǧeb, est-ce que imi tewwi les titres neɣ imi tleɛɛeb mliḥ, anwa diɣenni imyuraren i wen-iɛeǧben di terbaɛt n la JSK. Nekk kan bac ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayen ttwaliɣ nekkini, nekk d tarbaɛt-nni n 72 arami d 75, d tin i d tarbaɛt kan i ḥemmleɣ, anda yella Dali Racid, ad t-iṛḥem Ṛebbi, anda yella Baris Racid diɣenni, Ɛennan, donc, Ɛennan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, akked Dali Racid, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, Baris, ad iṭwel Ṛebbi di leɛmer-is, llan wiyiḍ, Ḥanaci, bien sûr, Ɛibud, Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, melmi kan, iseggasen-agi ineggura, yewweḍ leɛfu Ṛebbi merra. Anwa nniḍen, bien sûr, yella Serbaḥ, llan aṭas n yimyuraren, vraiment, c'est une équipe lɛali, yella Ṭahir, yella aṭas les joueurs i tesɛa la JSK i iɛeddan, i d-ifkan udem n lɛali ɣef terbaɛt akini. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef terbaɛt la JSK, amek i ttwaliɣ nekkini. Ma tebɣam ad d-ikkim, siwlet-d ar 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim awal, wa d-tawim awal ɣef wayakini. Tanemmirt-nwen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef terbaɛt n la JSK, xedmeɣ-d le direct-agi spécialement, nniɣ-as, imahat yella wi bɣan ad d-yini awal. Nwala la JSK, il n'y a pas eu une activité spéciale akkagi usmekti, ama di le siège-ines, ama anda nniḍen, ur nwala ara kra n l'activité, menɣir nnan-ak ad zzenzen avec réduction de 10% ttawilat i s-tturaren yimyuraren n la JSK, 10% di la boutique yellan dakin rrif n wannar, ilesqen ar wannar, donc Ukil Remḍan. Menɣir ayakini, ur d-telli ara kra n l'activité nesla yes ilmend umuli-yakini, menɣir diɣenni un texte i d-yura uselway n la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, anda d-ifekkar l'essentiel, le parcours n la JSK. Donc, il n'y a pas eu d'hommage, neɣ asmekti kra, ad s-nini, ad smektin kra n yimyuraren, neɣ une conférence de presse, neɣ ur ẓriɣ ara, quand même, un anniversaire, tarbaɛt tameqqrant akka am la JSK, mer d lebɣi ad d-yili kra. Mais malheureusement, ulac acu i d-yellan. Akken teẓram, la JSK attan, atna d akked imyuraren d yimḍebbren, atna d akked di Lezzayer Tamaneɣt, anda di Ɛin Benyan ttkemmilen aheggi-nsen di lakul-nni neɣ aɣerbaz-nni n l'hôtellerie akked le tourisme, donc, yellan dinna, di Ɛin Benyan, ttheggin deuxième stage i xeddmen deg umkan-nni, arma d ass 12 ɣuct ara kemmlen dinna, umbeɛd ad awin waḥed n 3 eyyam n rraḥa. Di 3 eyyam-nni, ad uɣalen ad ruḥen ad xedmen un autre stage, ɛla ḥsab aɣmis Compétition i t-id-yewwin iḍelli, nnan-d belli imahat la JSK ad texdem le stage, troisième stage di la Turquie. Donc, di la Turquie ara txedmen le troisième stage à partir du 15 d asawen. Ad uɣalen le 15, donc le 16 neɣ ad rekben, ad ruḥen ɣer la Turquie, anda xedmen déjà yiwen n stage i yiwet n temdint, Netanya, neɣ amek i s-qqaren akkenni, teqreb ɣer lebḥer, i d-yezgan di la Turquie. Yezmer lḥal dinna ara xedmen stage. Niqal, ɛla ḥsab, nniɣ-awen aɣmis Compétition, yenna-d, niqal bḍan ma ad ruḥen ar Tunes neɣ ad ruḥen ar la Turquie. Taggara waqila gezmen-tt bac ad ruḥen le stage nniḍen di la Turquie. Tura ur d-yeffiɣ ara kra de façon officielle, nekkni nettabaɛ d acu i d-itteffɣen des sources crédibles i nettabaɛ, quand même, un journal comme Compétition, c'est un journal crédible, i d-ittawin isallen yemxalafen ɣef terbaɛt n la JSK. Généralement, c'est des informations crédibles, i d-ibeggnen belli ṣeḥḥan isallen i d-itteffɣen. Ɣef wayagi i ten-nettabaɛ de toute façon. Voilà. Donc, en attendant, bien sûr, lhedra diɣen i tetteddu ɣef le mercato, anda yewweḍ le mercato n la JSK. Ur ẓriɣ wid d-ikecmen, pour le moment, ulac wid d-ikecmen grand chose. Bon, kecmen-d akkagi tura, yella dihin ttwaliɣ Ryan Timou, yenna-d bravo, tout ce que tu fais pour la, tanemmirt-ik, bla lemzeyya. Je fais un travail à l'occasion de l'anniversaire, c'est la moindre des choses. Ilaq ad nexdem en direct, ilaq ad nehder pour marquer l'événement, xas akka yeḥma lḥal berra, donc obligé ad d-nuqem, ad d-nawi kra. Donc, voilà, nniɣ-awen, le mercato mazal yeḥbes ar tesɛa imyuraren i d-wwin de façon officielle, annoncé de façon officielle, ma tebɣam i tikkelt nniḍen ad ten-id-smektiɣ. Amezwaru akkit d Gaya Merbaḥ, sin ɣer-s Muḥemmed Amin Madani, wis tlata Leḥmer Ayman Ɛebdelɛaziz, wis rebɛa d Kanouté Sadio, c'est un Malien, wis rebɛa. Wis xemsa d Muḥemmed Rida Ḥamidi, iruḥ-d wakini di le pack. Sin ɣer-s Idir Muqeddem, c'est un défenseur central, wakini, ula d netta le pack i d-yerza ɣer la JSK. Wis sebɛa, Lunas Ɛǧuṭ, wis sebɛa, Lunas Ɛǧuṭ, c'est un avant-centre. Normalement, c'est un U21, yerza-d di CRB. Sin ɣer-s Babacar Sarr, donc annoncé le 27 juillet akini, i d-yewweḍ ɣer la JSK, c'est officiel. Babacar Sarr, wis tmanya, anda akini wis tesɛa-nni, anda yeqqel wis tesɛa? Surfet-iyi. Surfet-iyi. Yella wis tesɛa i d-recruté la JSK, iɛreq-iyi l'affiche-ines, l'affiche-ines, winna Qsenṭina, d aqcic-nni n Qsenṭina. Voilà, d aqcic-nni n Qsenṭina. Un très bon joueur, paraît-il. Wakini d Cekkal Afafi Ḥaǧi. Donc, d wakini i d wis tesɛa i d-tewwi la JSK. Tella lhedra bac akkenni ad d-tawi imyuraren nniḍen, deux étrangers, Walter Boualia, c'est un Congolais zambien, akked Djibril Ouattara, c'est un Burkinabé, mais mazal, pour le moment, rien d'officiel. Lhedra kan, donc, voilà, de toute façon, bac ad d-tawi sin-agi, tezmer kan ad d-tawi yiwen deg-sen, neɣ ma ulac, ilaq ad iruḥ, xaṭer tesɛa déjà, akkagi tura, la JSK tesɛa rebɛa yemyuraren d iberraniyen. Alors que yesmeḥ-as lqanun ad tesɛu xemsa. C'est-à-dire, tezmer ad d-ternu yiwen, ma terna-d wis sin, ilaq ad tserreḥ i yiwen n wid i tesɛa déjà, donc Traoré, Mamadou Traoré, akked Mathuti Essong, c'est le Gabonais-nni, donc yiwen deg-sen. Qqaren kra belli Mathuti d lɛali-t, axir ad tejmeɛ la JSK, mais voilà. C'est les choix, c'est l'entraîneur, d netta i yeẓran amek ara yexdem. Donc, xemsa les joueurs, yesɛa lḥeqq ad ten-id-tawi la JSK. D acu les joueurs akken diɣen, les conditions i texdem la FAF, ils sont vraiment strictes. Donc, xemsa les joueurs akken ilaq kul yiwen ad yesɛu au moins xemsa les matchs officiels di tmurt-nsen, deg iqejjar-nsen, c'est-à-dire uraren xemsa les matchs officiels. Ilaq ad ilin uraren di l'équipe nationale xemsa les matchs officiels. Plus de ça, ilaq ad sɛun 30 lesna maximum di leɛmur-nsen. U tis rebɛa, ilaq tarbaɛt n la JSK ad tedfeɛ azal n 12 wagguren, 12 wagguren, 12 mois de salaire, comme caution, c'est-à-dire ad ten-tedfeɛ comme une garantie belli ad ttwaxellaṣen les joueurs akini, belli tesɛa idrimen i wayakini. Donc chaque joueur ilaq ad s-tedfeɛ azal n 12 iseggasen, ad qqimen, c'est une caution, hein. Ça veut pas dire ad ten-fken ad ten-xellṣen. Non, ad qqimen, c'est une caution i la FAF, tezmer ad ten-id-récupérer azekka ma ruḥen, s ttifaq, ad ruḥen. Mais en même temps, ad ten-tesxelliṣ, tarbaɛt ilaq ad ten-tesxelliṣ. Ça veut dire c'est comme un double salaire. Ma yella ad tefk 500 melyun, par exemple, deg waggur, i ḥedd les joueurs, ilaq ad tefk une garantie, donc, n waḥed n 6 imelyaren ad ten-tesres di la FAF. 6 imelyaren, c'est-à-dire, voilà, l'équivalent de 12 mois di la FAF, ilaq ad ten-tesres la garantie. Mais en même temps, ad ten-tettxelliṣ dakini. C'est-à-dire, ad ten-tettxelliṣ azekka, ur msefhamen ara, iruḥ le joueur-nni, ad iruḥ, ayen fi msefhamen, umbeɛd la garantie-nni, idrimen la caution-nni, tezmer ad ten-id-récupérer terbaɛt n la JSK. Ça veut dire, akkagi, Garanti-yas tura 6 imelyaren, rnu-yas 6 imelyaren ad s-ten-tefkeḍ, ad yeswu deg useggas 12 imelyaren. Donc, ma yella yettwaxelleṣ mliḥ ujewwur 500 millions, ḥesbet, xedmet leḥsab acḥal ara ikellef tarbaɛt ara d-yawin. Wagi mačči la JSK kan, tout le monde, c'est une règle i texdem la FAF. En plus de ça, ilaq ad sɛun un permis de travail et un dossier médical strict. Voilà donc d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc mazal ur d-iban ara s wudem unṣib ma yella Walter Boualia akked Djibril Ouattara ad ten-id-tawi la JSK neɣ xaṭi. Mazal, pour le moment, ur d-iban ara. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsal-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid, asawaḍ ɣur-wen. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef umulli-agi wis 78 n terbaɛt la JSK, asawaḍ ɣur-wen. Tura ad wen-id-ssekneɣ kan awal i d-yura uselway n la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, awal i d-yestenya di la page officielle n la JSK, donc i d-tettwalim akka dakini, anda d-yesmekta belli 78 iseggasen ar deffir tlul-d terbaɛt n la JSK. Llan yergazen iḥemmlen le sport, u diɣen bɣan ad arun amezruy, snulfan-d tarbaɛt akken i yeqqlen d azamul, une légende, un symbole et un exemple, ɛla ḥsab akka i d-yura diɣen, yenna-d la JSK a marqué de son empreinte le football algérien. Les Lions de Djurdjura sont une source d'inspiration aux générations africaines et les couleurs jaunes et vert sont l'étendard du succès et de la grandeur. Nous tirons aujourd'hui une fierté inégalée avec cet héritage. Le palmarès de la JSK, akka i t-id-yura dakini. Donc, le palmarès de la JSK est merveilleux. La direction de la JSK, que j'ai l'honneur de diriger, i t-id-yura Mass Weld Ɛli Lhadi, yenna-d, surfet-iyi kan ad d-qeɛdeɣ mliḥ le texte akini. La direction de la JSK, surfet-iyi. Voilà. La direction de la JSK, j'ai l'honneur de diriger, est déterminée à enrichir ce parcours de réussite et à gagner davantage de titres. Notre objectif est de faire revenir la JSK au podium du football national et continental et à porter toujours plus haut les couleurs nationales. Cet anniversaire est une occasion pour rendre hommage à tous ceux qui ont fait ce grand club, supporters, dirigeants et joueurs. Ce triptyque est l'âme du club. Je voudrais réitérer notre volonté à redonner de la joie au public et aux hommes amoureux de la JSK du fond du cœur. Merci. Amulli ameggaz, la JSK, si teɣzi leɛmer-is, vive la JSK, le président Weld Ɛli Lhadi. Donc, d waki d le message i d-yexdem Weld Ɛli Lhadi, aselway n la JSK, ilmend umulli-agi wis 78, ideg i d-tennulfa la JSK. Voilà, ula d nekkni ad s-nini amulli ameggaz i terbaɛt n la JSK. Tanemmirt-nwen. Ma tebɣam ad tessiwlem, nniɣ-awen, le micro est ouvert. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, bien sûr. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-ikemmel direct akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, attan d qrib 7. Ɣef 7 ad neḥbes, ma ur d-tsawlem ara. Yeḥma lḥal dagi ɣur-neɣ, yeḥma lḥal, mačči d kra, mebla ccek diɣenni llan imekwan anda lḥala diɣenni teṣɛeb, ladɣa anda tettili tmes, tamiwin yemxalafen. Dɣa ɣef wayakini nniɣ-as, sdakleɣ-d kra akka n les images, wwiɣ-tent-id di internet, c'est des images tmes i d-yettekkaren i tamiwin yemxalafen. Nniɣ-as balak ad wen-tent-id-sekneɣ, ad tent-twalim, ad twalim lkuraj n wid, bien sûr, yettqabalen times-akini. Ansi ad wen-tent-id-sɛeddiɣ akkagi, surfet-iyi. Vraiment, il faut avoir du courage. Déjà, bac ad tḥeḍreḍ, ad twaliḍ kan tetteddu tmes akka am takini, c'est vraiment ad txelɛeḍ. Ad txelɛeḍ imi ara twaliḍ times akka am takini, ara d-twalim akka dakini, vraiment ad txelɛeḍ, ad tagadeḍ, ad tagadeḍ ad tiliḍ rrif-s. Voilà, times, ya Laṭif, ad tt-ibɛed Rebbi fell-awen, ad tt-ibɛed Rebbi fell-aneɣ. Times i yettekkaren un peu partout, muqlet tura dihna amek i ttazzalen wid i d-yettruḥun. Di les réseaux sociaux, nwala kra wwin-tent-id di Ɛeṭṭuc, dakini rrif n Makuda, rrif n temdint n Tizi Wezzu. Ussan-agi iɛeddan i tekker tmes dinna. Llan wid i d-yewwin ttṣawṛa akini. Donc, nenna-yas ad nexdem une petite sélection, kan akka quelques secondes, leqdic i xedmen di TikTok surtout, anda times akini vraiment tettxewwif, surtout mi ara d-tettqerrib rrif n yexxamen, ad twaliḍ diɣenni les jeunes ttqabalen times akini s ifassen yexlan, tettwalim les canadairs, ruḥen-d l'avion-at diɣenni bac ad qablen times akini. Vraiment, yernu muqlet tura mi ara d-tali tmes, ma tufa-k-id deg umkan, ḥader ɣef iman-ik. Ur ẓriɣ ara amek llan kra, twalam dakini aṭas i d-yerzan ɣer umkan bac ad ssensen times, mais c'est très dangereux. C'est très dangereux. Wiyaḍ les Canadair-nni, l'avion i d-ittruḥun, c'est un grand danger. Aṭas i yenwan ɛni ɛeddi-d kan s tmesrifegt, ḍegger aman u tɛeddi. Ah, c'est dangereux. Donc, ad sen-rreɣ tajmilt merra, am les jeunes akini, am wiyiḍ, ad sen-rreɣ tajmilt tameqqrant mi ttqabalen akka ddexxan-nni, times, anda tezmer yiwen ad tesseɣḍel, tezmer yiwen ad tečč, bɛid ccer. Donc, voilà, ussan-agi times dakini tuɣal-d i kra n tamiwin, mi lḥemdullah iɣallen n usellek, la protection civile, lɣaci diɣenni ttruḥun, ttemɛawanen bac ad ssensen times-akini, u ssawḍen ad tt-ssensen, akka am dakini di Ɛeṭṭuc dakini. Donc, newwi-tt-id di TikTok, newwi-d kra les images akini, imi ara n-twaliḍ ad txelɛeḍ, ad txelɛeḍ. Surtout leɛbad meqqren ur tesɛiḍ anda ara yerwel. Mi ara d-lansi tmes, yernu tettneqqil deg umkan ar wayeḍ, i ttejra ar tayeḍ, c'est vraiment un grand danger. Donc, ad sen-rreɣ tajmilt, tajmilt tameqqrant i wid yettbeddaden bac, s lakal n iɣallen-nsen, bac akken ad ḥebsen times-akini. Voilà, tanemmirt-nwen. Tura attan 7:02 ddqayeq. Yewweḍ-d lweqt lfiraq. D acu awen-d-iniɣ? Yewweḍ-d lweqt lfiraq. Donc, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ar tufat.